Ifan, diolch yn fawr iawn Ifan Owen ein gohebydd ni yn fyna. Nôl adre, mae'n alw ar Lywodraeth Cymru gyflwyno grantiau penodol i helpu pobl oedrannus i atgyweirio cartrefi preifat sydd mewn cyflwr treanus. Mae'r elusen Nghartrefi Cymru yn dweud bod yna alw cynyddol gan bobl oedrannus arnyn nhw i drwsio'u tai. Ond mae dod o hyd i'r arian i wneud y gwaith yn anoddach. Wel, Meinir Woodgates yw dirprwy gyfarwyddwr yr elusen yn ardal Pen-y-bont ar ogwr mae'n ymuno ni nawr. Bore da i chi. Croeso ato ni, Meinir. Bore da, sut ydych chi? Da iawn, diolch yn fawr iawn. Rhowch syniad i ni i ddechrau o'r math o waith i chi fel elusen yn ei wneud. Wel, elusen ydyn ni sy'n helpu pobl hŷn bregus Cymru i fyw mewn tai saff, pryd ac yn annibynnol. Rydym yn helpu dros 50,000 o bobl hŷn bob blwyddyn gyda addasu eu thrwsio eu cartrefi. Dipyn o nifer felly. Ydych chi wedi gweld bod y problemau yma wedi gweithiogi yn y blynyddoedd diwethaf ac os felly pam? Do wir, yn sicr mae mwy o bobl hŷn yn cysylltu efo ni y gefnogaeth i drwsio'u tai. Mae pobl yn byw yn hŷn fel da'n gwybod, ac hefyd oherwydd y gyflwyn costa byw, mae'n sy'n gofyn am help, dyn nhw ddim dewis. Yn sicr, rydyn nhw'n gweld mwy dyddiau yma, nad oes gan bobl hŷn arian wrth cefnydd yn tudalu am atgyweiriadau. Oherwydd costau byw, mae prisiau yn ni a bwyd wedi cynyddu. Felly does dim llawer o bres dros ben yn enwedig i ni sydd ar incwm isal lle. A pa fath o broblemau, pa fath o broblemau sydd fwyaf cyffredin? Da ni'n gweld problemau reis fawr, really. O blaen lle, da ni'n gweld repairs bach yn dod drwad, ond mae math o waith wedi newid lle oedd y broblem yn rhywbeth bach i ddechrau, fel dŵr yn dod trwy tro yr enghraifft. Mae hynny rwan wedi troi y waith mawr oherwydd ella bod yn enwyd wedi disgyn. A dwi'n meddwl bod Covid ella ddim wedi helpu hyn. Does dim llawer o adeiladwyr o gwmpas, mae prisiau wedi codi fawr. Ac wrth gwrs oedd pobl hŷn ofn cael adeiladwyr yn eu tai ar y pryd hefyd. Nawr, yn amlwg bydde hynny'n cael effaith ar unrhyw un, y math yna o broblemau, ond pa fath o effaith mae'n gallu cael ar bobl hŷn yn enwedig? Wel, dwi'n meddwl efo pobl hŷn sydd yn bregus yn barod ac efo problemau iechyd. Mae'n dod efo risg wedyn o ddisgyn, mae rhywun gallu cael torasgwn, a dydy person hŷn ddim yn gallu dod dros hynna fel person ifanc. Mae tŷ oer yn dod â risg o hypothermia, di pobl hŷn yn arfer ddim o'r mobile lle ddim yn gallu symud o gwmpas mor hawdd. A mae tŷ damp yn gallu gweithredu cyflwr rhywun sydd yn byw gyda problemau anaddru fel COPD neu emphysema. Rwy'n gwybod mae miloedd o bobl hŷn yn gorfod mynd i'r ysbyty neu at ei meddyg bob blwyddyn oherwydd problemau gyda'i tai. Felly mae yna effaith yn eang felly. Beth ych chi eisiau gweld yn digwydd yn wahanol felly i drio datrys rhai o'r problemau yma? Wel, y problem ydy, does yna ddim llawer o gefnogaeth ariannol statudol ar gan bobl i gallu datrys y problem yma. Felly yn aml, da ni'n gorfod trio am grantiau elusennol sydd yn cymeryd wythnosau o sadwisoedd ydyn, a sydd dal ddim digon sydd at y gost. Felly, be mae'r adroddiad yn gofal a thrwsio'n gofyn ydy am safety net grant gan Llywodraeth Cymru, mwyn i ni galluogi helpu miloedd o bobl bregus sydd yn byw mewn tai gwael, a does dim modd arall ganynt o dalu am gwaith angenrheidiol a gwaith brys. Dyna ni. Wel, ni wedi cael ymateb gan llefarydd o ran Llywodraeth Cymru sy'n gweud bod nhw'n cydnabod gwaith yr elusen wrth geisio helpu pobl hŷn i fyw mewn cartrefi gweddus a pharhau yn annibynnol ac yn nodi bod nhw'n rhoi bron i 20 miliwn o bunnau ar grantiau cyfalaf i gymdeithasau tai awdurdodau lleol ar elusen Nghartrefi. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno ni bore yma. Meinir Woodgates yn fyna o'r elusen Nghartrefi Cymru.